Doktor bey madem denk geldik şansıma bir şey sorsam ben size bir danışsam ha? Tabii buyurun. Ya benim bazen böyle sağ alt kürek kemiğimden böyle yukarı doğru bir ağrı giriyor hafif hafif. Ne alayım ben? Ne alayım derken? Ya merhem, pomat falan ne alayım yani? Beyefendi ben size öyle ilaç tavsiye edemem ki. İlaç değil merhem ya merhem. İlaç sormuyoruz cahil gibi. Beyefendi merhem de bir ilaç. Bir uzman doktorun sizi muayene etmesi gerekiyor. Tetkikten geçirmesi gerekiyor. Belki bir MR isteyecek, belki röntgeninizi çekecek. Ona göre ilaç verecek size. Sen diyorsun ki dükkana gel. Anlamadım. Ya dükkana gel, muayenehaneye gel. Bedava olmaz bu işler diyorsun. Estağfurullah öyle bir şey demiyorum. Benim veya bir uzman doktorun sizi muayene etmeden, bir tetkikten geçirmeden ilaç yazması, ilaç tavsiye etmesi doğru olmaz. Ama hastaneye gelirseniz seve seve ilgilenirim sizinle. Sağ ol be doktor, sahi mi? Allah bak şimdi ben nasıl yetiştireceğim seni. Aman aman aman. Kaza olmuş. Allah'ım yardım edin! Yardım edin ne olur yardım edin! Kocam motorun altında kaldı. Tamam sakin olun siz, sakin olun. Tamam abla merak etme. Ambulansı alırız mı ambulansı? Çağırdım evet çağırdım. Yardım edin ne olur. Nereniz acıyor tam olarak? Bacaklarınız mı sadece? Bel çevrenizde bir şey var mı? Tamam şunu bir kaldırmamız lazım. Hadi. Tamam hadi birlikte 1, 2, 3. Ne olur yardım edin. Tamam siz sakin olun. Bir şekilde bunu kaldırmalıyız hadi. Bir daha deneyelim. 1, 2, 3. Bir kere daha deneyelim, bir kere daha deneyelim. Hadi birlikte 1, 2, 3. Ömer'den haber var mı? Hasta ameliyata hazır. Arıyorum ama o cevap vermiyor hocam. Nerede kaldı bu ya? Çoktan gelmiş olması lazım. Sürekli arıyorum ama nafile. Yok. Bu ne ya? Ufak tefek görünüyor ama eşek ölüsü gibi. Tamam dur, birlikte bir daha deneyelim. Bunu kaldırmamız lazım bir şekilde. Hadi 1, 2, 3. Bunu bu şekilde kaldırmamız lazım. Bir tahta parçası gibi bir şey yok mu? Bu böyle olmayacak. Çekici çağırmak lazım. Tamam siz sakin olun. Sakin olun siz tamam. Tamam. Tamam kurtaracağız sizi merak etmeyin. Ambulans geliyor şimdi. Durun ne olur durun. Yardım edin ne olur durun ne olur. Yardım edin kaldıramıyorum. Bir yardım edin çabuk çabuk. Çabuk. Tamam sakin olun. Tamam. Çabuk. Hadi hep birlikte kaldıralım. Geçmiş olsun. 1, 2, 3. Olmayacak bu böyle. Çekici çağırmak lazım. Bir kere daha deneyelim hadi. 1, 2, 3. Tamam. Tamam. Doktor bu ne? Tamam. Kalçayı sabitlememiz lazım. Bir çarşaf veya bant gibi bir şey var mı? Benim bagajda battaniye var. Hemen getiriyorum. Getir hemen. Benim çantamda da bandaj var. Tamam hemen verin hemen. Bir tahta... Dur şunu. Tamam. Sakin ol. Nerede bu ya? Nerede? Niye açmıyor ya? Nerede kaldı? Leyla hocam, ameliyat için izni aldım. Nevzat amcayı taşıyalım mı ameliyathaneye? Leyla hocam.
Başka cerrah yok mu? Var ama o da şu anda burada değil. Tamam, sen yapamaz mısın? Safra kesesine müdahale gerekiyor. Yapamam. Bu elle olmaz. Tamam, o zaman başka bir hastaneye sevk edin hastayı. Ona müdahale edebilecek bir hastane buraya en az 2 saat uzaklıkta. Bu kadar dayanamaz ki. Kan basıncı hala düşük. Noradrenalin enjeksiyonu %20 artıralım. Burada laparoskop var mı? Yok. Var. Geçen yıl kapanan bir hastaneden getirmiştik cihazı. Ama sorunlu olduğu için kaldırdık biz de. Tamam. Hastayı o zaman ameliyathaneye götürün. Cihazı da getirin, ameliyatı ben yapacağım. Üzgünüm ama mevzuata göre görev almadığınız bir hastanede ameliyata giremezsiniz. Yapamaz mı? Maalesef mevzuata göre yapamaz. Yine hocam Sevil'e ne diyeceğiz? Bakın, ben de bayılmıyorum alışık olmadığım bir ekiple, alışık olmadığım bir hastanede ameliyata girmeye. Ama hastanın durumu kritik, fazla zamanı da yok. Dolayısıyla bir süre daha ameliyata alınmazsa ölebilir. İki cerrahımız var diyorsunuz, ikisi de ortalarda yok. Ne yapalım yani, hastayı ölüme mi terk edelim? Başka çaremiz yok. Bu ameliyata girmek zorundayım. Evet. Şimdi gelelim Yalçın Hoca. Bir cumartesi günü seni buraya niye çağırdık? Öncelikle bir kusura bakma diyelim. Ne demek? Her zaman görevimin başındayım biliyorsunuz. Yalçın Hoca benim için çok kıymetlisin. Neden dersen bana iyi kazandırıyorsun. Ayrıca senin kontrolündeki sağlık kuruluşlarında da gözüm arkada değil. Teşekkür ederim. Ama beni bir cumartesi günü bunları söylemek için çağırmadığınıza eminim. Doğru. Beni bilirsin. Ben dobra adamımdır. Tüm bu övgü dolu sözlerime rağmen senin üstünü çizerim hoca. Çünkü meyzu bahis olan benim canım. Siz canınızı bize değil bir meczuba emanet ettiniz. Bu sözleri ona söyleyin lütfen. Meczuba. Ben de tam bunu söyleyecektim. Yapma bunu hoca. Onunla uğraşmayı bırak. Bu adam benim ameliyatımı yapacak. O zamana kadar onu el üstünde tutacağız. Konuyu sizinle konuştuk. Ameliyatı yapacağını söylediniz. Ben de konuyu kapattım. Öyleyse adamın peşini bırak. Geldi, senin adamlarının Ulu Çınar'da bir şeyler karıştırdığını söyledi. Bir yanlış anlaşılma olmuş olmalı. Ama bundan sonra daha dikkatli davranacağım. Bir de istediği her şeyi tedarik edeceksin. O listeyi sana verdik değil mi? Ekibim ilgileniyor. Hemen hoca. Onlar hazır, ben biliyorum. Sen istersen o hastane bir gün içerisinde yepyeni olur. İste. Hakan Hoca'yı görmeyeceksin hocam. Onu rahat bırak. Bendeki şansa bak ya. Herkesin ameliyatına Ömer Hoca, Hakan Hoca girdi. Ama babam şu an acilde, ikisi de ortada yok. Ya şimdi Sevil'cim içini ferah tut ya. Şimdi Leyla Hoca, ondan sonra Mine Şef falan babanla ilgileniyorlar. Sen merak etme. Nasıl merak etmeyeyim Bektaş ya? Acil bir müdahale gerekirse kim yapacak bunu? Sevil babanı ameliyata alıyorlar. Bilgin olsun. Hakan Hoca mı geldi? Yok. Özel Gümüşok Hastanesi'nden Berk Hoca yapacak ameliyat. Biliyordum ben. Şanssızım ya. Gece gündüz hastanede yatan Hakan Hoca bana gelince, bana lazım olunca ortada yok. Yok, ben buna izin veremem. Sevil. Ya bırak, ben Mine ablayla konuşacağım ya. Sevil.
Bir sorun olursa sorumluluk bende. Tamam? Umarım olmaz. Senin başını derde sokmak istemem. Beraber ameliyata giriyoruz. Bence kader ağlarını örüyor. Seni uğurlarken yaptığım konuşmayı unuttun galiba. Ama unutma bence. Ve lütfen şu an sadece bu ameliyata odaklanalım. Sevdiğimiz bir arkadaşımızın babası. Zaten bu işleri daha da zorlaştırıyor. Merak etme. Şefim. Şefim. Sevilcim ne konuştuk biz seninle? Şefim Hakan Hoca girsin ameliyata. Ne olur lütfen bunu bulalım. Güzel kızım zamanla yarışıyoruz. Berk Hoca genç olabilir ama iyi bir hastanede doktor. Eminim başarılı olacaktır. Benim tek babam var. Sen de biliyorsun Mine abla. Ben annem gibi onu da kaybedersem... Zaman kaybedemeyiz. Hakan Hoca'nın ortalıkta yok. Cumartesi bugün Mine abla. Sen bilirsin onun nerede olacağını. Yaşımla çıktı gitti o. Erol Bey'le görüşecekti. Otele gitmiştir o. Tamam ben giderim otele. Ameliyat başlayana kadar ben yetiştiririm. Ben giderim. Sen nereye gidiyorsun bu halde? Ben giderim. Onur, görev sende. Gidiyorsun hemen söyle ameliyata başlasınlar. Ben de gidip Hakan hocanızı alıp getiriyorum. Sen de bana söz veriyorsun. Hemşire odasından çıkmıyorsun Sevilcim, tamam mı? Tamam. Tamam mı? Hadi hemşire odasına gidiyorsun şimdi. Dikkat et, görev sende. Tamam şef, hazırlanıyorum hemen. Ya tamam, Hakan'a ulaşamadınız. Mine nerede? Hadi ikisini geçtim, Ömer nerede? Ömer Hoca'ya ulaşamadık. Yani ulaşamadık değil, daha doğrusu yetişemedi. Yolda. Peki onların burada olması gerekmiyor mu? Böyle bu şekilde olmaz. Zamanımız yok. Eğer hasta hemen ameliyat edilmezse kaybedebiliriz. Turgut Hocam, Mine hemşire yerine ameliyata ben dahil olacağım. Bilginiz olsun. Öyle diyorsanız yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, Sevil bizden iyi haberler bekliyor. Tamam? Başlayalım hocam. Laparoskopi cihazı çalışmazsa hastayı açacağım. Tamamdır. Leyla hocam, Ömer Hoca telefonda sizinle konuşmak istiyormuş. Hoparlöre ver lütfen. Tamam. Leyla, az daha dayan, ben yetişiyorum ameliyata. Ömer çok geç, artık bekleyemeyiz. Hadi ameliyata başlayalım. Tamam, ameliyata başlıyorum. Kim o, Berk mi? Evet hocam, Gümüşok Hastanesi'nden Berk Hoca. Laparoskopi bende. Neşter. Hocam geliyor musunuz hocam? Geliyorum. Laparoskop. Safra kesesi tamamen erimiş. Bu hale gelene kadar bu ağrılara nasıl dayanmış? Sayımız az olduğu için 2 kesiyle başlayacağım. Emin misin bu bir ampiyeme benziyor? Yavaş yavaş görmek istiyorum. Yani içeride neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Neşter. Klem. Trokar.
Ben artık kalkayım. Hakan. Hep iş mi konuşacağız? Onca zaman oldu. Bana soracağın bir şey yok mu? Beni ne zaman görsen hemen kaçmaya çalışıyorsun gibi hissediyorum. Merhaba. Merhaba. Hakan Aydıner'e ulaşmaya çalışıyorum da Erol Bey'le görüşmeye gelecekti. Arayabilir misiniz? Erol Bey'le ilgili bilgi veremiyoruz. Peki, teşekkürler. Rica ederim. İnsan hatalarıyla yüzleşmeyi sevmezmiş. Biraz ağır olmadı mı bu? İş konuşacaksak konuşalım ama konuşmayacaksak ben diğer türlü konuşmalara yok. Birazdan burada kötü şeyler olacak sanki. Sebep? Hakan, niye o telefon açılmıyor? Yani telefon burada da kapanmış. Ben gideyim o zaman. Sen kalabilirsin, biz gideceğiz. İyi günler size. Neredesin ya sen? Ne neredeyim ya? Ne neredesin? Sen neredesin? Niye o telefon açılmıyor, cevap verilmiyor? Telefonun burada da kapanmış telefon. Senin telefonun niye kapanıyor? Haklısın ama yukarıda çocuklara bıraktım. Herhalde onlar kapattı. Çocukları mı bıraktı? Ne çocuğu? Çocuk mu kandırıyorsun? Ya ben anlamadım. Ne oluyor Mine? Hakan, hastaneye gitmemiz lazım. Acil. Sevil'in babasını ameliyat edeceksin. Hadi. Sevil'in babası mı ameliyat? Niye ameliyat oluyor? İşte ona cevap verseydin bilecektin. Hadi. Ya tamam çekiştirme. Gidiyoruz işte. Allah Allah. Araba nerede? Şurada. Kavrayıcı. Disektör. Diseksiyon iyi giderse ameliyat başarılı olacak. Yaşamsal bulguları ne? Fena değil. Hatta duruma göre iyi bile sayılabilir. Hastaneye dönelim. O Ömer'e de ayrıca soracağım. Ne demek ya hastaneye bırakıp gitmek? Ameliyattaki adam kim? Bilmiyorum. Nasıl bilmiyorum. Ameliyata kimin girdiğini bilmiyor musun? Sokaktan çevirip sokmadık herhalde. Gümüşok'tanmış. Allah aşkına Gümüşok'tan birinin bizim hastanemizde ne işi var? Bunu bana değil, muhatabına soracaksın. O telefonun açık olsaydı başka biri girmeyecekti ameliyata. Yahu kapatmışlar telefonu, kapatmışlar. Ay artık beni gördüğünde nasıl panik yaptıysan çocuklar kapatmış dedin. Ya çocukların elinde senin telefonun ne işi var ya? Oynamasınlar diye mi verdin telefonu? Yahu çocuklar dediğim Erol Bey'in güvenliği. Telefonu onlara verdim Erol Bey'in yanına girerken. Yeni kuralmış. Alıyorlarmış telefonu ve kapatmışlar. Ne yapayım yani? Allah Allah. Hiç öyle bakma. Sen bana inanmıyorsun ki. İnanmıyorsun. Sana yalan borcum da yok ayrıca. Hakan Hoca'yı görmeyeceksin hocam. Onu rahat bırak. Ben buraya geri adım atarak gelmedim. Teşekkür ederim. O sakızla falan geçmez hocam. O koku sakızla falan geçmez. Ya niye geçmesin? 3 tane naneli sakız attım. Vereyim mi size de? Yok, sağ ol. Ben o Kastamonu sarımsağının kokusunu çok iyi bilirim hocam. Geçmiş olsun, ne yapsanız boş. Yapma ya. Öyle hocam. Hocam bakın bu arada 2 hastane bir olursak yemin ediyorum bizi kimse tutamaz. Hiç kimse tutamaz.
Bir de hocam uygun bir zamanınızda benim şu saç ekim merkezi projemi konuşsak. Ha, olur mu? Çok çalıştım üstünde hocam. Bütün detaylarıyla size anlatmak isterim. Plan, proje hazır. Gece gündüz çalıştım. Nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Mağduru evinden alıyoruz, evine bırakıyoruz hocam. O derece. Mağdur derken? Saç mağduru hocam. Yani kel diye tabir ettiğimiz insanlar hocam. Tamam, tamam. Sonra anlatırsın. Evet, sağ olun hocam. Efendim Yalçın Hoca. Otelden ayrıldım. Ulu Çınar'a geçiyorum. Oraya gel. Öyle mi? Tamam, biz de birazdan oradayız. Üstüne römork devrilmiş, çok kanaması var. Muhtemelen kalça kırığı. Tamam hocam. 2 ünite eritrosit süspansiyon hazırlıyorsunuz. 2 ünite de hazırda bulunsun. 4 ünite TDP vereceğiz. Tamam hocam. Bandajına hiç dokunmayın. Direkt olduğu gibi tomografiye. Kanları ve transfüzyon setini bana getir Berna. Biz bu taraftan gidelim. Hocam babam çok kötü. Ne olur kurtarın onu. Tamam, sakin ol. Sakin ol. Ameliyata alınmış. Her şey yolunda. Olması gerektiği gibi. Eğer benlik bir şey olursa elimden geleni yapacağım. Ama sen ilk önce kendini bir bırakma. Kendini toparla. Anlaştık mı? Tamam hocam. Güzel. Sevil bak kuzum, ben Hakan Hoca'nı getirdim, sözümü tuttum. Şimdi sen de sözünü tutuyorsun, hemşire odasından çıkmıyorsun, tamam mı? Evet. Tamam şefim. Hakan hocam. Bir dakika. Normalde çok sakin bir insan olduğum söylenemez. Şu anda da ekstra sinirliyim. O yüzden sonra konuşalım. Ben siz buradasınız diye gittim. Şansını zorlama. Sonra konuşalım. Buraya gelirken bir tane ambulans sesi duydum. Sen git onunla ilgilen, tamam mı? Ben oradan geliyorum zaten. Tamam işte, anlatma bana. Git ilgilen. Ben hemen gideyim, üstümü değiştireyim, ameliyathaneye gireceğim. Sonra konuşacağız. Konuşacağız. Diseksiyon tamam. Sadece sistik kanalla arteri bağlayacağız. Hemoklip. Ne durumdayız? Hocam ampiyeme bağlı septik şoka girdi, kalbi durdu. Şimdi de safra kesesini çıkarıyoruz. Sistik kanalla arteri bağlıyoruz. Gümüşok Hastanesi'ndenmişsin. Ameliyata girmişsin burada. Ulu Çınar'dan 2 doktora da ulaşılamadı. Ben de müdahale etmek zorunda kaldım. Ne yapsaydım? Devam et. Çıkar. Tut. Kavrayıcı. Kanama yok. Kanala mükemmel bağlandı. Turgut Hocam. %75. Gitgide daha stabil oluyor. Hemovak koyup bitireceğim. Hadi saralım. Bana hemovak verir misin? Dikiş setini hazırlayın. Yalçın hocam hoş geldiniz. Hocam ne oldu öyle bir anda? Kebap mı yedin sen? Çalışırken sarımsak yeme diyorum sana. Yalçın hocam hoş geldiniz. Ben Ulu Çınar Hastanesi Müdürü İhsan Bozkır. Buyurun efendim, sizi böyle başhekim odasına alalım. Önce Kemal'le görüşeceğim. Yani Hakan'la. Baktığın hasta ne durumda? Tomografiye göre açık pelvik kırığı görünüyor. Ayrıca açık femur kırığı da var. Bir ortopedi cerrahı arıyoruz. Aramana gerek yok. Sen bakabilirsin.
Ne yapıyorsun? Acıyor mu omzun? İkinizi odama bekliyorum. Leyla. Ne var? Bugün yanına gelmek için ve seni zor durumda bırakmamak için gerçekten çok uğraştım. Bıraktın ama. Özür dilerim. Özür dileme. Ne yap biliyor musun? Artık kalacak mısın, gidecek misin bir karar ver. Bizi de kendini de yorma. Leyla. Hakan Hoca bizi bekliyor. Hakan hocam ben de sizi arıyordum. Sebep? Bu kadar erken beklemiyordum. Neden? Çocuk gibi gidip şikayet ettin diye. Gelmeyeceğimi sanıyordum. Sinirimi oynasın. Meşhur sinirimi oynuyorsun. Gel odama geçelim. Ben sana üzücü bir şey söyleyeyim. Ben artık sinirlenmiyorum. Bakıyorum ki sinirlendim. Şöyle derin bir nefes alıyorum, sonra veriyorum. Baktım ki sinirim geçmiyor. Bir kere daha alıyorum. Sonra tekrar veriyorum. Ve sakinleştikten sonra da soruyorum. Evet beyler, niye geldiniz? Burası, bu hastane ve sen. Adını dahi taşımaktan korkan sen. Benimle baş edebileceğini mi zannediyorsun? Hı? Delirmişsin sen. Az önce söyledim. Gene söyleyeyim. Sinirlenmemeye çalışıyorum. O yüzden tekrar soruyorum. Niye buradasın Yalçın? Seni bir kere ezdim. Ayağa kalkmışsın tekrar. Tebrik ederim. Kendine göre bir düzen de kurmuşsun. Zorlama. Seni bir kez daha ezersem burayı mumla ararsın. Sana bir liste ilettiler. Benim listemi. O listede ne yazıyorsa hepsini en kısa sürede istiyorum. Leyla hocam. Baba? Yalçın hocam. Ver. Bir dakika, olay ilginçleşti. Yani az önce başını çok büyük belaya sokan bu doktor arkadaş senin oğlun mu? Ne belası? Bu genç doktor arkadaşımız, yani Doktor Berk Bey, az önce benim ameliyathanemde bir ameliyat yaptı. Ve çalışma yetkisi olmayan bir ameliyathanede yaptı bu ameliyatı. Üstelik başcerrahın onayı ya da izni olmadan. Ne diyor bu? Bu hastanede ameliyata mı girdin sen? Baba, kritik bir vaka söz konusu. Özür dilerim. Hocam, ben izah edeyim. Acil bir durumdu. Hastayı büyük ihtimalle kaybedecektik. Yani benim durumumdan dolayı yardım istedim. Ameliyat durumu da olunca Berk'ten rica ettim.
Seninle sonra konuşacağız. Önce ben konuşacağım. Bu hastanenin baş cerrahı benim. Normal şartlarda böyle bir durumda bu ameliyatı yapan doktora şöyle bir sırtını sıvazlardım. Teşekkür ederim derdim. Önemli bir şey çünkü. Ama söz konusu olan senin oğlunsa Berk Bey, maalesef kuralları uygulamak zorundayım. Sen seversin kuralları. Ha? O kuralları eğip büküp tamamen kendi menfaatin için kullanmayı çok seversin sen. Değil mi? Çok güzel takım. Evet İhsan Bey. Buyurun hocam. Şöyle yaparım. Beyleri lütfen Turgut hocamın odasına alalım. Ben de bu iki arkadaşla bir konuşayım. Tabii hocam, tabii. Yalçın hocam buyurun. Buyurun. Yan oda hemen, yan taraf. Bülent hocam buyurun. Buyurun. Babana da ayıp oldu. Sandalye yok odada. Oturamadı adam. Tüh. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Mine abla. Ameliyat çok iyi geçti. Ben zaten anladım. Hakan Hoca gelince ben çok rahatladım biliyor musun? Sen o genç çocuğa dua et. Hakan Hoca'nın gözlemcilik yaptı sadece. Evet şükürler olsun ama yine de Hakan Hoca'nın gelmesi çok iyi oldu. Bir sorun çıksaydı falan o müdahale ederdi. Aman Hakan Hoca'nıza hiç laf söyletmeyin, tamam mı? Ama sen de çok sağ ol. Beni kırmadın, gittin Hakan Hoca'yı getirdin. Ben bundan sonra senin bir lafını ikiletmem. Bak bu lafını unutmam ama. Tamam şef. Deli kızım benim. Geçmiş olsun. Sağ ol. Gel bakalım. Heh, 15 fazla kardeşim ya. 10 tane alsın, 10 tane. Ya niye cücük gibi kalsın arkadaş? Sen 10 tane koy. Yanına böyle yeşillik falan koy, tamam mı? Yaprak falan. Bir tane de kağıt koy. Özel Uluçınar Hastanesi yazsın. Heh, tamam, eyvallah. Peki nedir bunun ederi bize? Ne ödeyeceğiz? Ne? Anlamadım. Yuh artık. Ama ne yaptın ya? Ya gül bahçesi mi satın alıyoruz arkadaş biz? Ya sen bir ikram yaparsın. Ha? Son ne olur son. Peki. Peki tamam. Karanfil olsun o zaman. O da doğru dürüst kokmaz ya. Neyse. Üstüne de parfüm sıkarsın, tamam mı? Oldu. Şimdi anlaştık. Haydi bakalım. Haydi eyvallah. Kolay gelsin. Sağ ol. Hay Allah. Bektaş. Sen nasıl sırıtıyorsun lan? Şimdi benim anlamadığım bir konu var ya. Ya burada herkes sinirli, gergin, öfkeli. Siz gülüyorsunuz ya. Evet. Niye gülüyorum sence Bektaş? Niye? Çünkü her an ölümle karşı karşıya kaldığımız bir sektörün içindeyiz, öyle değil mi? Ölümün kendisini asla unutturmadığı bir sektördeyiz. Öyle değil mi? O yüzden bizim her zaman güler yüzlü olmamız lazım Bektaş. Sen de gül evladım. Gülsene oğlum. Allah'ım yarabbim. Ve de sağlık çalışanlarının görev yerlerini terk etmemeleri gerekiyor. Öyle değil mi İhsan Bey? Anladım. Anladım Onur. Ya sen şimdi Ömer Hoca'ya o kadar şey yapma ya. Yüklenme o kadar. Yani bak sonuçta Sevil hemşiremizin babası kurtulmuş çok şükür. Öyle değil mi? Bak az önce de ben çiçek söyledim hastanemize. Yoğun bakımdan çıkar çıkmaz da onu en iyi odaya alacağım. Nasıl ama? Güzel. Evet tabii ki güzel. Tabii ki ama sen Ömer Hoca'ya fazla şey yapma. Tamam mı? Ben sadece Ömer Hoca için demiyorum ki. Mesela bir doktorun telefonu her zaman açık olmalı. Arandığında ulaşılabilir olmalı. Öyle değil mi? Hele bizim gibi bir hastanede. Hakan Hoca da hatalıydı. Doğru. Doğru. Sonra mesela siz İhsan Bey. Siz de yoktunuz ortalarda.
Siz burada olsaydınız mesela onlara ulaşmak için bir şeyler yapabilirdiniz. Onları buraya getirmek için uğraşabilirdiniz. Biz onca işimiz arasında bir de bunlarla uğraşmazdık. Öyle değil mi İhsan Bey? Evet. Evet, çok iyi anlıyorum. Sen fena da olmuşsun genç adam. Ama ben hastanemizin geleceği için uğraşıyordum. Görev icabı burada değildim yani, onu söylüyorum, tamam mı? Çok pardon. Bizim bundan haberimiz yoktu İhsan Bey. Kusura bakmayın. Bilmiyorduk. Rica ederim, rica ederim. Gizli bir görev. Gizli. Evet, malum burası çok yoğun. Ameliyatlar filan, yeni oluşumlar. Yeni oluşumlar. Ya İhsan Bey bırak Allah aşkına ya. Bir de istihbaratçı mı oldun başımıza? Onur, Uluçınar Rehabilitasyon Merkezi oluyor koçum. Ne? Evet. Şaka mı bu? Bu yine böyle sizin saç ekimi gibi fantazilerinizden biri mi? Gerçek aslanım, gerçek. Planı projesi yapılmış bile. Sen bu Gümüşok tayfası niye buraya gelip gidiyor sanıyorsun? Ha? Sadece Erol Bey'in ameliyatı için değil, bu mesele de var. Ya? Ama öyle bir şey olursa çok kötü olur ya. Kötü mü olur? Niye kötü olsun ya? Ya niye kötü olsun arkadaş? Yeni oluşum diyorum. Hastanemiz yenilenecek diyorum. Özel olacak diyorum. Ya bir yerine 10 gelecek Onur'um. Sakal diyorum ya. Anlasana ya. Yok olur mu öyle şey İhsan Bey? O zaman hepimiz işsiz kalırız. Böyle bir şeyi nasıl kabul edersiniz siz? Siz böyle bir şeyin mantıklı olduğunu nasıl düşünürsünüz Allah aşkına ya? Allah'ım yarabbim. Bu nasıl gençlik ya? Bu nasıl bir gençlik ya? Önüne fırsat çıkmış değil mi? Entegre olayım diyeceğine ittik. Vizyonsuzlar. Leyla sen niye Berk'i kurtarmaya çalışıyorsun? İlla bir suçlu arıyorsanız önce kendi doktorunuza, kendinize bakın hocam. Yani tabii öyle demeyelim de. Yo diyelim. Devam et. Ben ne yapsaydım? Mevzuata aykırı diye hastanenin ortasında bir adamın ölüşünü mü izleseydik hep beraber? Üstelik çalışma arkadaşınızın babasıymış. Peki benden ne istiyorsun? Ne yapabilirim? Kendiniz dediniz sırtını sıvazlayıp gönderirdin diye. Bunu yapmalıydınız. Sence ne yapmalıyım? Başarılı bir iş çıkardı. Bence öyle olmalı. Bence olmamalı. Yalçın Aygün'ün oğlunun doğduğundan beri zaten sırtı sıvazlanıyor. Herkes önüne halılar seriyor. Bence bu sefer kurallar onun için hiç ama hiç esnetilmemeli. Hocam bunu yapamazsınız. Bu haksızlık. Sen niye çırpınıyorsun onun için? Sen önce bir kendine bak ya. Önce bir kendini düşün. Bir hizmetli olarak zaten başından büyük şeylere kalkıştın gene. Yapmaman gereken şeyler yaptın. Ve benim şu anda aslında düşünmem gereken şey, sana acaba daha ne ceza verebilirim? Değil mi? Hepsini de taşıyacak değiliz ya. Dikkatli müdür. Tamam, bir de sehpa taşıyalım. Gel. İhsan, ne bunlar? Bu Yalçın hocama özel sunum. Oğlum Yalçın Hoca'ya versene ilk önce Yalçın Hoca'ya. Ha tamam. Afiyet olsun. Allah'ım yarabbim gitti oraya gitti. Ver şunu. Afiyet olsun. Turgut Hoca'ya da ver. Hadi haydi. Turgut Hocam. Çok teşekkür ederim. Afiyet olsun. Hadi geç. Sen de ipin ucundasın Turgut. Aklında olsun. Ayağını denk al. Yalnız böyle olmuyor Yalçın Bey. Çalışanlarımızın yanında. Yalçın Hocam, bakın şu kuşburnundan bir için yemin ediyorum sinirim kalmaz. Bu yakındaki bir köyden doğal olarak yaptırdım, getirttim. Başlatma şimdi burnundan getiririm seni. Kimsin sen? Sürekli sağımda solumdasın. Titrin ne senin? Bu da köy kurabiyesi. Çağırın şu adamı. Köy kurabiyesi. Çağırın diyorum size.
Ne sinir ya. Tamam çağıracağız hocam. Çağıracağız. Hadi Bektaş hadi. Hadi. Kuşburnu sevmiyor bu adam. Allah'ım ya Rabbim ya. Hocam. Oturun Yalçın hocam. Müdür, öyle mi? Kapısı da tımarhane yazırım buranın. Hocam kusura bakmayın ama bu adil değil. Sırf Yalçın Aygün'ün oğluyum diye böyle davranamazsınız. Kuralları uygulamanın nesi adil değil Berk? Anlayamadım. Yaptığın şeyin bir bedeli varsa çekmelisin. Ha bana sorarsan bir kere çek ya. Ömrü hayatında bir kere çek, bir tadına bak bence. Hocam hastanın safra kesesi patlamak üzereydi. Adam ölüyordu. Sevil'in babası ölüyordu. Onu Berk kurtardı. Yaptığın hatadan dolayı kovuldun. Hizmetli olarak kalmayı, çalışmayı kabul ettin. Şimdi ne yapıyorsun? Yapmaman gereken bir ameliyatı başka bir hastanenin doktoruna yaptırıyorsun. Hata üstüne hata. Evet, öncekiler hata olabilir ama verdiğim bu karardan dolayı pişman değilim hocam. Hastayı kurtarmak istedim. Benim tek amacım, tek önceliğim o an buydu. Ve başardım. Hasta kurtuldu, hasta yaşıyor. Yine aynı durumda kalsam yine aynı kararı veririm. Yaptığın şeyin doğru olduğunu düşünüyorsun yani. Başına neyin geleceğini bilmeden üstelik. Ben bu işe girerken kendime bir söz verdim. Hastalar için, hastaların hayatını kurtarmak için elimden gelen her şeyi yapacağım dedim. Ve öyle yaptım. Bunun bedelini de ödemeye hazırım. Ve ayrıca ister kabul edin, ister etmeyin, ister beğenin, ister beğenmeyin. Ben bir doktorum. Sizin kadar yetenekli olmayabilirim ama doktorum ben. Hakan hocam giriyorum. Gel. Merhabalar. Hakan hocam, Yalçın hoca sizi bekliyor. Ne yapayım hocam? Tamam. Çıkarken kapıyı kapatın. Allah'ım ne yaptım ben? Neler dedim Hakan Hoca'ya? Ya amma gözünüzü korkutmuş bu Hakan hocanız ya. Hiçbir şey yapamaz. Dediği gibi yani. Yalçın Aygün oğluyum ben. Babam halleder. Umarım öyle olur. Yoksa Yalçın Hoca'nın yüzüne bir daha bakamam ben.